Tá tú a géisteach leis na Gaelgals ar Raidió Rí Rá. Díomh Haride agus fáte rascatí na Gaelgals tá muid an áit an speisialta nniu cáhuiid chalíní Stiúideo Tá muid an-excited Sean céadúir go raibh ste i Stiúideo Raidió Rí Rá. Ó hosí an Podchraoladh. Yeah. Sin mad nach bhfuil. Nuts agus bhí mis agus Aoife ag an seola agus cían a freisin agus tú sé iontoch agus táidir ardmhola a thuirta Jamie agus gacéine bhí a gobar mar chuid den seola iontoch sin Ihe den scohagan. bhí sé i go hálainn agus táid an sásta bhuiid sa stúdio tá sé actually coco jazz mar táid sé hir Zoom agus ag leir le scalan agus inis tá sé jazz actually leirt like ledíní Le fiorghine like os ar góir Agus rud nóir luamar nó rud a tháinig consolas dom le déanaine nó níor luamar é in éon chur ach formar statistic le déanaine faoin méid éistóirí bhí agan. No taréis an nóla formar statistic go raibh 3,000 éistóir agan. Agus déanaid dearbad ar an méid agah a bhíon a géiste léin agus tá muid có buictíomh ach tá sé go hálann a bheits a stúdio iné sin mar orintanta nó bhíon tú ar Zoom hosí mar é seo le bheith i choral na chéile agus ní ar son aine eile ní chun rud chun an chéilge chuir chun cin ar nói ach ní ar wathe le méid orthe éistóirí a bhaintama ach agus muid sa stúdio móhiam a bhád níos profisiúnta agus go bhfuil rudaí ó bhaintama agan agus tá mé ansásta bheith leh an seoáils. Yeah, is was hosmar amach agus mu dhéanamh na Zoom quizzes ag an am céanna so ní hé gur Zoom quiz é seo a bhí sé kind of dún héna hosmar ach tá sé mad saola gohfuilmuid breis gá blion ar an bhód inis agus seo an céad chlóirtáir teachlih as an stúdio ach táid cóbuic bhfuil fi géisteach linn fós agus go bhfuil an deis agan a bheith san stúdio don céadúir. Yeah, tá sé ionach tá sé really good rálamh agus is rálam le nar a hagan daoine suascrún fa bíon muid le daoine agus siad bí me géiste clip agus sin darmid I'm like oh my god tá daoine actually géistelan That's just her no is canoltini much credit no Jane Jarmard it's fear daoine much ni it tais come gap and gachta like a realty on war okay from guys celeb my contract for Laura Bush I know been sé go Holland budel le daoine éis an lin and Moin sé an jazz can le agan na daoine. Yeah, sin ag dúr. Agus okay, so tú san Tyrig town. Woohoo. Tá I'm sure actually brand new weeks to dia. So planana don Tyrig Aberlum Halini. Cerdí na rudí a haar legadí seo no how much exúla. Tá mé ar me leon Sarah. Yeah. Tá bronerm daoine eile nachfuil leon Sarah ach fóil bon mún troir. Yeah, tá ach ar nói. Aine atá géisteach beidir atá sadra den or teisna in rud. Peoch múnseocht manscoile. Ná peoch múnseocht bonscoile, mar ba mí níos mó agus sa Sarah. Ní mé ach mag ar nói rud atá wait. Ach, so tá mé for mé leon Sarah ar an ine. Tá mé séir, tá mé go ceolcur mór bfuil ferste tá tá mé sinnam ar cheol drama ceanú ascuilge actually ar bhanam tíirna óg is cean dótheangachtá sa milltíir in nún drama so beidir me sim ag roiint agah má so chum chalín ar baníontocht ar bhanam seánna carach an ceoldrama seo agus tá tá cuma iontoch ar caiimrá an profisiúnt ar fád thránathe tá sé dochreide agus an léir fád ba sé iontoch ach tá mé ag sin mar sin so tá mé agsú go mór sin ní leon plán eile agan go fóil i ggur cuasaí taistil ach bhrálam dul ar leon sire tá mé anonymous bheith ag gobar sa réiltocht ar fatamil agsú go mór leis an Sarah Ceirtíad mhór blanana. Well, tá mí fáci agam ag obair búthú. Yeah, no, so is múnseoir bunscoile mise, so bairm dul ráiste gobar famí eile. Tá féile na Gealaí ag teacht sús ar an deir seachtainna seo. Agus tá ag tanú go mór leis sin. Ní rá deis agam dul go féile na Gealaí sús go dtí seo, so beag sé seo mac chéad uair. So tá rilig tanú lei sin, agus dul le campála leis an Gaelí frád agus just an crack agus an ceol a bhééis agan ach in í sin
súlam go mé dul go idal a faúpla seachtainna linn an tairig agus tá tú le mór gomór leis sin freisin. Tánain gord Tá mé agsúla féin na Gealaí freisin mar cross go main aimimse go bra ní list gom an mai but chufa mé an Child of Pragma Cúpla cuine le las a dúin Ní léon ag post an nobí bor agus méidir glú a Child of Prague nobí bor. Ní léon ahar mór. Well, do you know what? Daimid banna spréigech ag féile na Gealaí honest gohfuimiid an aimimsir. Oh, yeah. I volunteer as tribute. Swain bhuaclí single atá ag yeah, now bhí forbidden fruit siúil ar an deirseachtainna Yeah. Dus imethe agus watchout bhí ann ar an damnach so tá ag tanú go bééis sin like deir leis an amsir floch agus go méid deir seachtaíonntaach agan me geall ar an amsir an deir seachtain segan. Mar crossa. Wellies, guys. Wellies. Yeah. Tá si ceanna hagam an hain. Yeah, no go dtír go ceapú mai bhhailís ag tastal. Ach tá sé sin tú. Tá sé sin tú. Cos le tuair scoil it's like oh agus sunscreen agus seacaid báiste. Yeah. Yeah. Sin an saoire an seo an éireann, just sin mar bhíon. That's come a piece of crack, folks. Yeah. That's come a from I'm sure. Sinnig go dtír. A Jaron did it knock my on San I'm sure. Yeah, literally. Ba sé gran lilin an lei it's just ag campála san báisteach le níl méid tanú go mór leis an pí sin. Ach ní bhaid sé cobáistí so ní gáún a bheith imníoch frí. Yeah, sin ag ní bhaid. Today. Just ní bhaid. Jabhaibna. Jabhaibna. Woo, manifestal. Bhí mé féile na Gealaí orháin ribh agus bhí sé go hálainn. Is Dearing go rééis sin an féile is lú go rastaméir agus hatan sé go mór le mar geall go raibh le aithna go mar nach mór gachéine agus bíon tá an stráte ann agus an sin tá pobl ann i ggur think go mín filiocht agus rudí agsúlar siúil an sin agus an sin tá cúpla dearing go mín tríáit le bíáil agus an sin bíon an campáil bíon spás campála bíon gachan níos an sin. So just most really nar raslíní ar fearna Gealaí agus má táú frasléir don céadúir sin an chur amach there so ar hagann tú straach a rath cairn tá tú i dul I dro an átamín chlás na bhíon mas rud a gur aine an ribe sa tein tú an sin and then tein tú I dro an Park Pella agus tá Park an sin Tá mé just my mami an seo seo Harlíonn Sean mappa seo lista caiith a web agus an sin tain tú san ihe tein gacin síl gotí an hála fphobal agus is féidir leis deachná le go mar an sin agus tá bíon ceol taobhiste so fiú mátá sé stela san ihe baimid taobhiste dún chuid sin oh íontach okay yeah ceap me gur sé like Kids like Tíomh mór. Yeah. Ceap mis an rud chéine ach tein gachéine well tásúlan go tarlíonn an rud chéine tásúlan nach mé ag scapa ráflií an seo sin thula an óir déirnach chu san ihe nervhí an ceolar an príomhstáte críic na thugur mar fád is suas gotí hallan fphobal right okay yeah tá sé spíal Bairm a faála ana so mar sin yeah broga agsúla seach na bhhailís le dul seach okay ba sé jazz agus mohíim nach mai mór an saoir agam seo agus tá se ba me se sa frosta le gormí úil I know and then tá mé tug America so woohoo go gorgeous all arrowmuid when go mór I ach ba sé íontach yeah an sausage yeah but tá mé rónachas ní rah mór an saoir agam an éirí agus níis níl mór an saoir agam manis soáil tá mé gur amachcha léise ach seans mí agam seans go bhainní tú níos sult níos fearrás dá bhór sin seachas dá méid saoire óhar just le Beiidir no le dearcháin a ghlacha buní tú na bhás méid tuairinta ama Jane tú cinse gur bhiú é yeah sinné no tá ceart agat agus tá sagad le nach bhaid aúpla seachtain agad I mi lúnasa so ba tú gnócht mi lúnasa like orintena atá like gá mi séracht don tarig like oh spéitlam like einor dhéanamh ein agus an sin ní Harlín einord so tá ceart agat turn tú tá an chud am go man ní Harlín einord yeah Beiidir tá ceart agat ach rud an eile támuid agsúil go mór leis mars an saoir tá ann Here to be an out and right Terry Love Island Bhí mé le an team túúní in sin, but ní cuiil me. No, yeah, no, be my cut. Yeah, Curtain.
no ní cannéir bheith chana chus bain mar bhún ceol caiim bheith an anstaf chana but tá voice train arm fiáir so ní me continue. Ní fiú am an téime. It's like dancey, like Yeah. do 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 Yeah. do do. That Yeah, you got it. Yeah, sinné. Tá sé tosnú an teachtain seo. An ocht, yeah, Sean Leon, so tá sé tosna nuirtá daoine éis leis. So Deirn faoin am sin go mbeidh tuairmí ládra agin faoi gacéin duine. Céad, yeah. Because being like tuairmí ládra daoine is like, no, ní maithlam an jidir is bralam an Collington, like Cabé Road. Yeah. Súil go mór leis ag gom go sé tanneart tuairmí an sin faoi Love Island an aon tíim le anna chuid acu in principle aon tíim faoi na dearcaí agsúla ach ag deara an le is brá lom é. Yeah, is rasin. Tíimsíocht. De sin and ní bhíon aon rud eile ar an telefíse rit an Teirig. No, it's a piece of light-hearted spree atá an gceist. Like. Sinné. Agus so Aberlum an thuúla sibh aon ród like by cúpla ahrú am lína apparently. So ahrú amháin ná a bhí anna chuid like tuairmí ládra daoine ribh faoi na Haiti mar geall go fór dúirt Islanders a bhí an ribh go first like anna chuid 80 ó a fashion sciopí agus tá siad hééis cinenne dhéanamh gan sin dhéanamh am lína. Yeah, bhí ceapan gúil siad ag gobar le eBay nach le eBay. Yeah. Leis an méid choramú is socha a laidú. Is málam an principle ar nóí teann sibh tá mé an fashion faoin timpplacht, faoi an bhúnahocht, tá mé imirthe ar filter ráis ar sin bhí mé ní mé cópassion faoi le bliana núsach tá mé arás ar an bol sin faoi láthir i ggéirí níos mó dhéanamh san na timpplaachta, so bhí mé antásta é sin na chláistáil ach anna broí sé níla sam an mai cuasaí códifriúil sin fós níla sam. Yeah, like an rud ná ghlacham leis go mai by sheets and fós ag tuairt 80 isteach lo capam. Like tugann siad a good 80 féin isteach freisin. Tugann. Agus Duggan. And tá sam gomín siag siú leis an suitcases whatever ach like an bhfuil sé actually lán le a héadí nó an just fáin si éí tí gang. Is an dá rud. Yeah, cos an rud nó tá gom dóméid den agrá ó seo bart mór 80 dat ní bheith le acu i gceartarm bheith a tós roir an tós roiheog mar sin de bhéart líon teoranta rudí a hógal se leat and nó haberlam dá mé mar scoir ag dólar nach méid beart mór 80 ceanna agan cos bhéh. Oh bhéh cá like thuúla mé ó Islanders River like dearann siad go mííon anna chuid ceannathe acu sulla déann siad isteach mar tá siad mo chuine bret a bhí ann ag an deire agus is eisina tá an passionanta faoi like chá sé anna chuid an 80 céin agus é air mar bhí sé dhéirí puin sé dhéanamh. Fi mé dúr chun rá, yeah, like beag nach ga episode tá like na Conley go mór mar cathe like bikinis difriúil agus like tá series ag dóla fa what sé nó 8 seachtainna like sin a lán bikinis like yeah. agus ní gáid like bikini agsúla bheith at nó outfit agsúla if it's at go got illa lá don like like yeah like ní like má dhéanam an mata agus orintanta gá bikini ag bra ar an lá orintanta feictí iad rudí different but ceirtá gceist le polyester ar plásach. Yeah. There's saola gur méid plásach tá mé an tósa é chlostal gohfuil siad a géirí dó tro sin le sam cé go éfochtach as bhaid sé tásúil gom go mai sé. Bhfuil is agus seo actually rip rud lom an sin. Na fógraí atá an éirde na fógraí a bhíon ar siúil sna nuirtá like breise agus tú ag brathniúir. Buine sé sin le thuíocht. Yeah, sin an rud an bhfuil eBay ag tuairt oriocht dómh níl sam agus am mai fógra ann de eBay seachas PLT misguided búthú sorella mars iad san de ná a thugan agus a míon fógraí acu is like really is cuma mátá eBay ag tuairt na Haiti dó seachas PLT okay like goma but mátá PLT fós ag déanana fógraí i ri an chlór. Tá siad fós ag
Well, she's supposed buintach like. buintach, agus ag buintmhaid freisin. Yeah. Ach is maithan rud ag bhfuil well súlagan go méid chunca ar an chlór like nach bhfuil airt alfit nua a bheits at go ga lá nó like don ga ócáirtá an bhile mar like tas hatú hain agus tú ag dul de leihann sira like ní bhíon like 3 alfit nua agus don gach lá like seans go méid cúpla alfit agus is féad le like you know swapsí enmh nó gobéir like so Yeah, ba sé spéisiúil. So Ba sé spéisiúil. sin ahrúháin tá le a bhaid le feicáil agus bhí ahra ceirt é an rud eile. Níl siad chun na commórtasí le leis an bia. Oh yeah. mé sin mar tá si de chu an méid sin bia a mú agus idir like thread leis an bia nó nóirí na cluhí sin. Tá sé láfa. Yeah. Sin an rud, you know, sin an tain rud nach daní le like ní fééis an brathnú ar daoine like basically cá an níos mar gal go gohfuil arthú. Oh no, No. Níos mé ó much an care. No for me. Ní domsa. No, absolute lofa. Yeah, so Tom's after nach meiste sin or because it's full of meat. Is bralums that like na dúlan dhéanaan siad agus na cluhí, but it's full of na cin. Tá si Jackar le feicáil like Oh, but she's not really Jack brand-new. I'm like, ew. Agus ceapan freisin go mai si dig ginmh níos mó ar nó ar son mearláse na nómóirí go mai pacóiste níos fear acu agus iad ag teach amá go mai 8 sesiún cuairlóireachta acu agus go mai orthú it sinanamh ní bhaid rah acu ach 8 sesiún ar laiad dhéanamh le cuador agus go mai takeíocht níos fear cinál ilúns níos fear acu agus iad ag dulama iní maidir leis na meán chunas tú héanamh bhanistú ar na meán mar sin de now ar an ói tá cinál an pátrún an hena féin agus béidir go leanhí air sin fós ach is má an rud ag go siad a géirí na céim a chur bhaim anas nachhfuil drochion chu commór sin ag an glór ar héal chuoine. Tásúla gom gona róí lei sin ach nulas agam fós. Má tú a mé an fphobal crothó fí Jackar tí dit. ach tá sé an Jackar ar na homarthirí agus iad like in san bubble sin san bhile a feúpla seachna agus an sin dulrás san fearhéil agus ag lé nóirí lofathe tá scrífa arthú like a feúpla seachna níos like tá sé Jackar agus is ionach an é gohfuil an cóirlar sin le fáilenis ach breithin sé. Tharbheith an am. Yeah, go dtíir tan ceir agus. But rudding another time I leis. So apparently, you know, ar an gauge lá ar siúlann siad isteach dégan á bíon na oh god, a Harlín rééis na cupan. Ceapim se bhí me chun dégan á bíon na cholíní agus fiochan na ládíd, but bíon idir na buclíí na cholíní iste ann agus an sin tagan an drám eile. Dégan á na buclíí hagan na isteach. Yeah, dégan á na buclíí hagan na isteach agus raoníonn siad Farty, like yeah, exactly. Ach im líana ba an rawe agin ag an lucht féichna. So by cad agin vote well, I don't know agin because Thomas an air me. But by cad agin lucht féichna vote cough. Space rock. It's a bralamation. It's bralam son and sween of I don't know care to captain shish we ach it's bralam son cooked agam. Yeah, no by she spare you. Like mod on cooked agin. Yeah, Mata, I say knock my by me goosage VPN le vote all our ITV. Yeah. Ní ebre na VPNs ar morí runní smó. An bhrónach níor cuairda a bheith ó adháil sin. A chuirdaí a chuirde ní is callín mama. But tá mé súla about ceapan go méid sin co-spatial. Oh boy. You know? Co-spatial. Because by, you know, tá mé just ag súil leis an ahrathe agus chun mé an cinál line up agus na daoine seach ceapan go mai siad má. Tá cum maithú. Ceapan go mai siad real. Yeah, níor fan mé an méid an tatnamh as an sracáte ach an cean an blin revision nó cabbé srarbhí arsúil revision bhí an cean sin ionach. So tá mé tinú go mai sé an levéil sin inis. Yes. But I'm not getting my hopes up.
just a ragla. Tá mé cinál leat le beyond í mar leis an gceann an airí mar bhthú mé fós go bhí mar fós kind of I dul dro kind of an saoil normalta hééis gachród agus bhí meid suú go mór le pí sprí agus bhí anna chuid an stuff really trom like air an glarner and I was like he's creased tá just hearí rud an granver like yeah I think I got Colmore Higgins like Colmore Higgins like actually seo gist cé hé nó cé hí an Islander is fearr le riamh Camilla is bralam Camilla fi si déine yeah and haspóin si like nói tá más gon math daoine agus bíon más gon math daoine ar gcónaí ach fós má like mé explainmh ar Anna Gealaí ceapan goéis an slunatá orthaí Podchraoladh bhíonn si agusúnmh ar daoine eile ra post gnáfos mór le rá like Hugo Moonshore bhí an mar sin de ag bmhaigh mé fós go raibh Ryan acu ag dul seo an fós le fiú Anna cé go raibh post mar sin ba léirgur sé gurí bheith ina tioncra ach nuair swaoine mar no an tuiscom go an chuid daoine in Aya Dr. Alex mar Islander ach nuair ecinn tú ar an méid tá déanta ag le chail sé a chuthir an nuirí no níl me grogur anglatáin ach rinne sé tá annach déanta ag is asna maidir leis an Marylandse agus chur chun cin na Marylandse agus is cinál ar leirí iontacha ar son cuasí sláinte generalta sláinte na bhar rudí nach ní leiríonn ferfi cuasí sláinte chuighan is a leiríonn muid ar an óid níl dóhan airds ó daring sé gcónaí ar óthhaint ar láinte na man ach ar laiad idir cóide leiríonn tú faoi níos mó ná mar dhéanaan fer so is bralam rudí mar sin eáil sin rud bhfuil mé an fashion faoi so Camilla bhí si an fashionanta faoi cuasaí like aon duine bhfuil aine atá faoi ansmacht nó rudí mar sin nó an soci an toci a bheith i gothram leir si faoi sin agus leiríonn Alex go mór faoi cuasaí sosiálta so is éit san na Islanders is mó as a hatín lom mar ceapam go bhfuil siad ag dul sa tro ar an toci a dheabhsú agus leir sem mafi rudí tá antábhaach. Na nuna mar grán nach néin an Islanders eile an rud céine faoi mearláin sin nó stuff air na meán a bhainean le saoil an saoil na Junkery ach buinean an stuff eile beidir níos mó le saoil gachta. Yeah. The úsáidn siad a good ardán i Malach má. Yeah. Níor chus mé ag fécant ar Labhraíonn go dtí an bhblin a bhí Jack agus Danny. Okay, yeah. I was very late to the game go an leiscéil. No, bhí méid dearch mar an ggéine, but who may arás le brathú ar an ggéin rive. Oh, okay. Oh, sin alán orcha. Oh, I know. In the sale. Lockdown bhí Lockdown. Yeah, fair. Just ag bra ar an séisiúr mar séisiú Labhraíonn cai mé rá like mór Higgins bhí si just dochreide like yeah bhí si like entertaining got her the jersey was like yes girl so yeah I think gonna be on Islanders Farlam agus ar an chlór television Tá ein team last bhí mé chun mór rá mar we should just go chaotic agus like air nach freshen yeah agus Longford that's Longford mo am or takeíocht de horse na gurdies a Longford ach yeah no is brala me agus tá si dé rud hain agus í mé le na blianta in cúpla rud ar siú leí ach no ceapan gur bhí si ionteach ar an glór bhí si just ferfa bhí si absolútely right mar cinál like character cos déanaan siad cinál character as aní like níl aithná go orthaí tá tú just a brathnúir like orclaig as fichar or so roundín siad na rudí spéisiú le off tá mór just ferfa an telefís tá si co-granver characterí absolútely tá si as rudainge ag an eile a bhí mar gurí flé mar tá si go mór mé an fóbal chu láthair agus cultures all war which I'm sure again tá si gas ag leir faoi más aine bhfuil mé rééis buúla Lola Janie más culture iad agus nuair chum ceiste ó thula tú an scéil tá sé cloisteag na cultures agus níl sé cloisteag na jobs ach anis hosí na jobs ag éisteach leis an dramatá a geistegan marall air and she dun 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 yeah Jegan na cai mé Jegan I can take or leave
the two Johnnies like That's where all the camera. just sílam good I don't know ach an scéal like an scéal faoi an GA catfish tá sé dochraide agus tá sé cliste ag gachtainna inis. Literally, bhú mé le cara an scóil den céadú le blin seán le Hannah, and she was like, oh my gosh, are you listening to catfish? Like, agus is ascail dar an bhirt again, you know? It's like, so, like, ní culture E, and she was like, oh my god, it's mad. Like, Tá sé, tá absolutely mad. Ach, yeah. Ní étá é scríb an rud a dúir mar ná chreid seo é ó ceantain a leabhar aisling nó rud mar sin. You know, fiú don dhéanach duine rud no grúpa duine rud. Now, níl na Gaelgals conspiring chun catfishing a bhar in Gaelgals and mar sin snábí bortha, but fiú don dhéanach bhí aontas arm nach raibh buint ag níos mó daoine leis an níomh é hain, you know, go raibh siad cinál ceanta chas. Bhí an aontas arm nach raibh duine bháin freagra chas. Mish freisin. Yeah, mé go make a grúpa cairde nó rud mar sin taobh hiirde, cos bhí an méid sin cúntas éagsúla ann. Chuna scoil dóhan orintanta sa lá. Chuna sin dhéanamh. Now, níl me grog bhfuil fanarm an méid sin orintanta bheith agam sa lá leis sin dhéanamh. But ag an amcinne, just makes you think. Ach, like, hahan an chlór é hain gomór ceapan go, like, rinne na two Johnnies job íontach like ag insintan scéil like bhí me sé géisteach le agus má bhealach ar scoil agus an céad tras like seo íontach like tá in an é leanúnt perfect whatever an dara seo lad bhí sé cócasta like bhí níos am an wacha sibh an like mind map ag dul timppel ach bhí sé sin wem like bhí méid thuirseach ag dulasteach san scoil an mar sin I was like sin just information overload. Like thorm like see she's agus like éisteach le ríis mar just bhí an méid sin ag Harley wound. It like don't care to honna mé an ívá sin an kin mind map now. I was like this an Kate lake a chuirseáil céile a chur agus mar ceir sé go mórlumm because I was like wait no bhí sé leirfinn duine seo agus an sin agus an duine sin and it was like because I made an lachnic and then you're like oh no ní fear dini eid seo catfish is her fod like Danish is armoured. And it's like, oh no, sin actually just an duine chéine like. Oh, like aine a bhí buinte leis, you know, aine a dulling dó bhór sin. Like ar nóí bhí Johnny in an a bheith goir faoi agus mat dó á sin mar ar nóí nóir chuann tú the winning in éon duine bíonn sé an Jackar nóir nach dagan an rud as nach raibh agsú leis no má bhíon Gma earth in aon rud nó aon chuir just nó in caidirh, you know, a Japan or a hepaner bhí sé Gmoch ach, you know, bhí sé aonach rá sin an ag an thús cinál a bheith goir faoi ach ag an deire, you know, higamar ar fád céó, you know, cén seánachar all mór a bhí aige ar lads óg agus well ar chuoine eile ar bhan á freisin mar an rud ná ní rud ag rá clás á imirt a bháin ar na lads sin ach ar na daoine timpplair who ar na housemates fiú mar bhí de cumrád a si a bhí eici mar hiag siad bhí legan de scéil in anan sin. Yeah. Agus an sin, you know, break bhí anna an deara. Ach tá sé grand dúine I suppose a bheith ag oire frin scéil agus ag éiteach stock agus agrá like ó scélínta ché ach an caiitú swinoine freisin frin an Gaelín nó na bhíine atátí fearde agus like just táid tanú go bhfuil siad okay free like gaford mar súla am nach raibh siad ag tanú go méach an like a bhréig a bhí siad gintant ar méle phobal nó go maiid siad cut out cosú le sin agus like it's rud like bhí hosí an rud seo what like gáhíle sa ceidir nó daigen so tá sé seo ag Harlú like beag nach Jeff blian in it like so seo chud what je a no yeah a sail no a hail so like tá sé Jackar dus go mai sé imethe cóscopa sin agus just táic tanú go bhfuil an duine nó na daoine sin okay. Yeah, tá ceart go mar sin ar an brnach faoin bailachar le duine bháin a bhí taobh de gachrod mar fiú más le grúpa tá tú cinna le I don't know like níos mó cinna milán a chur le grúpa daoine. Agus tá sé an éas go milán a chur ar chuine nóir nach no ar nóin níl aine agan ag rá you know like ar nóí rud ú fós go bhí an agus tá an gach rud you know ach léironn sé localacht duine
muid grog ar trú ó mhórtá gist an sin agus behoirún ar fád a bheith an chóramach faoin na rudí a Jeremid na rudí a scapamid an cóúidir ina bhfuilmuid agus an nuair táú leir le héine just mothinn tú ar nó dé go a rééis sú leir le héine nua ar lína Caid go léir bheith an chóramach ghfuilmuid nachhfuilmuid a ghlacha leis mar an rud faoi COVID nó bhí mar goléir ag leir le daoine níos mó ar lína os cum mas rudig ra tú gús Japanna nó mas rudig ra tú dúirh just a leir le do chuirde ar lína ach chur annach chuid daoine aithna níos fear chuoine trí Idirlín ná mar rinne siad san éirhéil ach titin an gard sios an sin agus bhí an rud a hatnaí lom faoi COVID nó ghfuil an tucha go generalta níos sós a ghlacha le beidir caidirh nó le cóirdes a hálíonn ar lína níl an stigma céine anas a bhí an beidir cúg blian ó hin nó mar sin níl mar grog chóir méid stigma níor chóir ach níl sé an mar bin an tain bailach a bhí an le buúla le daoine tribhan na Idirlína ach an rud nó táidir ráis ar négurí a rééis agus doháam a grálaat ó bí chóirmach céló bhfuil tú ag leirt ar lína tá ar na bheith cóchormach sin so is intra gan rud a ghfuil si taréis is sin a bhear dúin a cáid bheith an chóirmach faoin duine lochlach sin tá trú agam don duine ach níl grá gur ra éon rud an sin gur féidir ghlacha le aon chuid gin omper sin agus tásúla go ghfuil cecht fóla ag an duine ach táid ba chóir go méid annach chuid take ar fáil do chuoine freisin. Yes, yeah. And see, on run, I don't think go bhfuil ceacht fála amachú because rinne bhí siad ag seola rifust. Fós. And sin a rud a bhéin really bored if it's like, oh, no, she'd actually hate. I don't know, like, Trníile agan. But nach dúirt siad go méid agad, tá siad chun ústatú agus agra an eile chumar tasú go churn le bheith fearnach because no, tá sé ráte acu go bhfuil tre trí ag teach. Yeah. Ach ní thugtar dáta dá sin go fóil. Bra. So beidir lastig den seach nó go ba ústatú eile agan. Tásúlan go mai, like, barálum sa Donníarc siad linn tá tá an duine sin ag fáil caireach an isis. Beidir. Barálum sa sin anmach mar just fé like nig mothú níos fear agus fiú duna íbertig really like na lads freisin. Tásúlan go si sin ag leir le daoine cumá. Mar dúir tú like agus go háir réon pantaim like bhí daoine lochlach chuna go generalta. Agus níor hiic mé mar gagóil Johnny Kinnos na trocadí cheap me go make na lads eile fás an tro but nítólan go bhfuil an bailach ra siad ag chaint faoi ceapan go siad a bhád níos óga agus tá méid an trogam de lads óga mar sin. Nach raibh ceanháin san ollscoil ach níos am cé go bhád a bhí ascéil like níos am rá sé like an blin scate nó like cúpla bhlín ó hin. Ceapan na cína héin a bhád siúr na cína héin ras go gohí leis cairteag is iad sanna dhéidir bhíon san an ollscoil so. Okay, yeah. But ag an am céine agus tú san seans go raibh si timpeall na héise sin ag an am seans nach raibh jailtí se allhór an ag an buinte sin ach ag an am céine aonatá ar ní sin bíon tú local a buite rinnos tá tú fós ag fólam sa saoil agus i géirí bíon de íomh táhaach dit mar atá sé dún ar fád fós so just tá a méid sin trú agam do gatain atá páirte leis an scéil. Yeah. Like tá sé Jackar na lads freisin mar like go mór na lads bhí óg like san ollscoil agus iad like páirteachta seo nó iad like a bheith catfished as seo mar like ceapan níd sin gur bé an bhealach chun like cadrah nua dhéine and then for all a bheith mar bhréig tá sé Jackar then dullarás agus like cadrah nua a dhéanaan like ach like tá grúpa acu so tá like support group beag acu. Did tá gar an níos sí le hain like hála sé go cúpla duine. Yeah. Agus sinna fá go ceapan go sé go má go si actually leir faoi mar dúil sig tarna bheith ardalach I think go dhéanam an searmant mar geall go bhfuil nar bhí muidir níos aga mar dégóir bhí gachard nua maidir leis an Idirlíon ach tá gachéine tá profiil aigen ar apagan ag gachéine na leihinnta seo so tána bheith níos cuairmí. Tá. Yeah. Tá. Agus do bheith ag cínsú go bhfuil tú ag leirt leis an duine
a ceapan tú goil tú á labhairt le. Yeah. agus ní féidir like táid an chompóir a chur lína go pointe ar bhíabar ach tá sé antáhaach go gahan tú am le daine san iarhéil ar nó óhéh do bhear leann sé féin de you know sin an rud atá wen nó commerceáid cheart you know san iarhéil dhéanamh le daine ach tá sé beidir bhfuil neart daine tar éis cinál titim siar ar an méid amach chat siad le daine san iarhéil mar go mbeadh siad níos compórtaí sáile níos compórtaí ar an talamh ní am gra you know gach lá you know déadach extremism a bheith gceist ar nó but do gach danna tá sé anéis go gléic go dhéanamh le cara seachas dul chun búladó a gcuir cafe a cén ceanna dhéanaine níos mó maithas dit so beidir go bhfuil sé antácht ach máta tú leir le duine más beidir partner don tauci you know tá inch nugget nó máta tú ar app nó máta tú just ag leirt de le cara ar bhúlta lo ar lína antáhaach búladó you know ná fóg roáda é Jane lua you know nálig dó do ra you know bí explain of ver you know agus an rud ná nílas agan cé lo mu a kaint fiú san airhe tá sé antáhaach just a bheith mearach tú héna cosint ceist na char faoi Yeah, goidirach. fealsúnach Seo. Well, baim sé siú go mór leis an tríú agrán go bé or bhaint sin mu. Agus cén sort bailach a hógan sé. no Yeah, Agus cén Jera le cúna dé a bhís ar an scéil. Dun dun dun. fi sé jazz do meg Jera cinnal sósú wrapped up Yeah. le bóir you know Yeah. gachtainna cinnal like fáil an take tá woohoo but beag an níos mó gasú fós Yeah. This is the bug any. It's piece of bug. Yeah. Well, gur míle mag a card as bheith éiste glynniu. Bhí mar ansá a bheith sa studio agus hasúla gon gomuid sa studio amach an seo ar bhaúpla agran dearan gohfuil an cuasí fiúma a bhádís fear. Comparalin ar zooms. Ach gur míle magah agus baimid ag leir le bhar rísce luú a bhain sult as an saoire túús an saoire agus Love Island agus Gaelgals.